cyntaf dwi'n mynd i wneud, rhoi menyn yn y peiriant, ychwanegu siwgr. Tra bod hwn yn cymysgu, hedlwch flŵr plaen, powdr coco, llwy de a hanner o soda, a hanner llwy de o bowdr pobi mewn i fowlen. Yna bydd angen ychwanegu 3 wy, y Guinness, a'r cynhwysion sych bob yn ail i fewn i'r cymysgwr. Yn ôl bob sôn, y Guinness yn ddau ferched sy'n disgwyl. Na i ddim trio peth tro yma. Os byswn i ddim yn disgwyl, byswn i bendant yn gorffen y botl off. Tra bod y gacen yn cael ei goginio, mi fydd yr alcohol yn cael ei goginio allan o'r gacen. Gan bod blas Guinness mor unigryw, dych chi dal gallu blasu fe, ond mae fe'n gweithio'n rili dda efo'r siocled. Unwaith mae pob dim wedi gymysgu'n dda, rhannwch y gymysgedd i ddau dim wedi leinio a iro. Smwytho'r top o'r ddau. Bydd rhai'n angen bod yn y ffwrn ar 180 grad Celsius am rhyw 20 munud. Tra bod rhain yn oeri, mae'n amser i gymysgu'r llenwad. Ychwanegwch 400 ml o hufen dwbl at 250 gram o gaws hufennog a'i curo'n dda. Dwi'n hoffi ychwanegu 2 lwyed o siwgr icing fel ei fod e'n neis ac yn felys. Fe allwch chi roi'r ddwy sbwng at ei gilydd fel maen nhw, ond os chi'n teimlo'n fentrus, torwch nhw drwy'r canol i greu pedair haen. Mi allwch chi roi mwy o'r llenwad hyfryd i mewn yn y gacen fel hyn. Unwaith chi wedi rhoi'r llenwad rhwng y haenau sbwng i gyd, defnyddiwch y gweddill i orchuddio tu fas y gacen gyfan. Dim angen bod yn rhy ofalus gan y byddwch chi'n cuddio'r gacen gyda icing. Rhowch y gacen yn yr oergell am rhyw 20 munud i galedu mymryn, a bydd hi'n barod i'w haddurno. Past siwgr byddai'n ei ddefnyddio i ddurno'r gacen yma. Fe allwch chi wneud past siwgr, ond dwi beth yn, dwi wastad yn prynu nhw o'r siopau. A mae'r ddau yma dwi'n dynyddio heddiw bach yn special gan bod blas siocled arno nhw. Mae hwn yn siocled gwyn a mae gen i siocled tywyll hefyd. Cyn mynd ati i rolio'r past, dwi wastad yn mesur y gacen gyda thap mesur i wneud yn siŵr y bydd y past yn ffitio i hamgylch yn berffaith. Mae y lan i chi pa ddyluniad chi'n rhoi ar y gacen, ond mae'r un streipiog yma'n hawdd i'w wneud. Roliwch y past siocled tywyll mas yn gyntaf a'i dorri i faint tu fas y gacen. A tip bach handi i chi, defnyddiwch dorwr pizza. Mae e lawer haws na gwneud hyn da chyllau. Nesa, roliwch y past siocled gwyn i'r un maint a'i dorri yn strybedu tenau. Rhowch y strybedu gwyn ar y past siocled tywyll a'i rolio at ei gilydd yn ofalus. Roliwch y cyfan lan a dyna fe. Chi'n barod i orchuddio tu fas y gacen. Dwi'n rhoi plygiadau bach ar y top i ddal y truffles ma yn eu lle. Mae'r haen yn edrych yn gret ac yn ddigon hawdd i'w gwneud.